Na ureueng inong nyang mita ureueng Arab, hana habéh ureueng Aceh enteuk. Gohlom rayeuk nyang kana ka hamé lom. Kadang-kadang sikureueng buleuen ka hamé laén lom. Hana trok sithon teuk ka lahé lom. Geukabilah keudroe geuh. Cara jih lagèe bunoe. Karena hana alat, hana alat kontrasepsi. Beutôi bareh, ya. Speksi di ujung. Sehingga ingin tahu hukum yang pasti daripada Rasulullah. Saidina Umar nyang na beuhe teumanyong. Nyang keuh peureulèe lagèe nyan, nyang keuh lôn seumeubeuet cit. Beuna nyang beuhe teumanyong. Kenapa kan lôn peugah soal jawab? Atra nyang teusöm lam até droeneuh hana jeulaih lom, na neutanyong. Nyoe lôn peugah laju lagèe bunoe, neudeungoe, tapi hana menyentuh lom nyang droeneuh ingin tahu. Maka dengan bertanya jelas. Sahabat Saidina Umar bertanya, "Kuntu azaltu," bahasa Arab. Lôn peugah-peugah ilôn hanjeuet bahasa Arab, tapi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara lôn pi ai makan. Semoga saudara sehat-sehat dan baik-baik saja. Berikut ini akan kita lihat sebuah video daripada Abu Mudi Samalanga, di mana Abu Mudi Samalanga mengatakan bahwa bolehkah kita mengeluarkan air di luar agar anak yang terlahir tidak terlalu rapat ataupun jarang-jarang. Ini sebuah video yang bisa menjawab fenomena dan pertanyaan-pertanyaan publik sekarang ini. Kita lihat dulu pernyataan ataupun ceramah daripada Abu Mudi Samalanga. Jih nyang muda-muda lôn mantong, lôn teuga that pidato menghantam keluarga berencana. Cukup le hadis lôn baca watèe nyan, nyang Nabi that seunang geuh beuleu aneuk geutanyoe. Masa Soeharto kan dua kaseb ibrah kan. Nyan meunyoe lheueh na aneuk dua maté paki. Saboh teutinggai. Lôn mita hadis-hadis nyang geuyue aneuk beuleu, lôn hantam keluarga berencana. Program pemerintah watèe nyan. Karena program pemerintah meunyoe hana cocok dengan program agama, meunyoe lôn tetap lôn lawan. Hai, makna lawan kan lagèe lalat bak mata leumo kan. Iklek-klek gadôh lé, ruang lé lom. Han jalan buet geutanyoe teungku untuk tabantah peue nyang program pemerintah. Lôn saran watèe nyan, meunyoe pemerintah susah ka ramé penduduk, han ék geuatô lé, bahkan na pidato waki camat watèe nyan, Allah Taala ka leumo, han ék geubatasi ureueng lahé sehingga ureueng ka le that lahé. Ka jra pemerintah bak meuatô. Lôn saran ilôn dalam ceuramah pidato seumeubeuet watèe nyan, meunyoe peureulèe droeneuh pemerintah neutakot ureueng ka ramé that han ék neuatô. Neupoh nyang ka rayeuk nyang han teuh seumayang. Keupeue neujak cut, neujak tampông mani nyang gohlom teuntèe, cit keu aneuk kadang cit keu buet, gohlom teuntèe hana seumayang. Hai kabi meunyoe model pakai kondom kan, boh mani nyan. Bèk jeuet keu aneuk. Padahai KB nyan masa sahabat ka na, tapi tanpa pakai alat. Jeuet lôn peugah porno bacut. Tuboh geurasa karab teubiet sperma, mani, geutarek ru luwa. Keunan ureueng nyan pih ureueng Arab kan teuga. Nyan bèk na ureueng inong nyang mita ureueng Arab, hana habéh ureueng Aceh enteuk. Gohlom rayeuk nyang kana ka hamé lom. Kadang-kadang sikureueng buleuen ka hamé laén lom. Hana trok sithon teuk ka lahé lom. Geukabilah keudroe geuh. Cara jih lagèe bunoe. Karena hana alat, hana alat kontrasepsi. Beutôi bareh, ya. Speksi di ujung. Sehingga ingin tahu hukum yang pasti daripada Rasulullah. Saidina Umar nyang na beuhe teumanyong. Nyang keuh peureulèe lagèe nyan, nyang keuh lôn seumeubeuet cit. Beuna nyang beuhe teumanyong. Kenapa kan lôn peugah soal jawab? Atra nyang teusöm lam até droeneuh hana jeulaih lom, na neutanyong. Nyoe lôn peugah laju lagèe bunoe, neudeungoe, tapi hana menyentuh lom nyang droeneuh ingin tahu. Maka dengan bertanya jelas. Sahabat Saidina Umar bertanya, "Kuntu azaltu," bahasa Arab. Lôn peugah-peugah ilôn hanjeuet bahasa Arab, tapi nang lah sikrek. "Kuntu azaltu." Na lah lôn watèe sperma karab iteubiet lôn tarek, hana itamong dalam rahim. Jeuet keu Nabi. Oh, ka jeulaih huköm, inyoe jaroe laén rab abéh. Rab abéh sahabat nyan buet geuh. Sedang hukum gohlom jelas melalui Saidina Umar jelas. Jadi KB kana basa sahabat kan geupraktek keudroe kana rapat that aneuk miet. Gohlom glah menyusu nyang ka lahé ka hamil lom. Nyoe kheun ureuëng Aceh, ureuëng tuha, aneuk miet meukulu bana, nyang kon kulu buna ulfon. Kulu bana meukeudere, pijuet, meupeunyakét karena jipiep ie adoe. Peugah lom. Hai peugah lom. Sabai lôn trok bak keunan jeuet, kon kitab mantong jeuet lôn. Ureuëng inong aneuk nyang ka lahé barô 6 buleuen mantong jipiep mom ka hamil laén. Meunyoe ka hamil laén, mom diproduk untuk kandungan nyang keudua, mantong jipiep lé aduen. Meukulu bana keu ureuëng tuha, jipiep ie adoe. Abu Mudi Samalanga menjelaskan hukum mengeluarkan air di luar agar anak tidak terlalu rapat sehingga tidak berpenyakit meukulu bana. Abu Mudi Samalanga menguraikan ini terkait kegiatannya ketika melawan program pemerintah tentang keluarga berencana. Dan Abu Mudi sampai-sampai mengatakan bahwa KB ini sudah ada sejak zaman Rasulullah, yaitu ketika para sahabat bertanya kepada Rasulullah bagaimana hukumnya mengeluarkan air di luar. Dan ternyata boleh mengeluarkan air di luar untuk menghindar anak terlalu rapat dan juga menghindar daripada penyakit meukulu bana. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.